Engka dua tellu matu paddissengeng wedding talolongeng berkaitan dengan ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu yala boko temawasa, sibuk apapun bersalawat kepada Nabi. Magai satu kuncinya. Iya ko tulle siruntu e Nabitta walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie dan kata Nabi, siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Al Haji Bugis. Channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I, M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video tersebut, marilah kita mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang lapang, dan semoga kita mendapat keberkahan dari apa yang beliau sampaikan di dalam isi ceramah tersebut. Bibarakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Sambil menyaksikan, marilah kita bersama-sama melantunkan zikir dan salawat di dalam hati, agar insya Allah apa yang kita lakukan hari ini mendapat keberkahan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi para alim, ulama, para tokoh masyarakat, para asatiz dan asatizah, para tamu undangan, terkhusus kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat Ketua Tanfiziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, juga sekaligus Kabag Kesra kan, insya Allah. Terima kasih sudah bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena to malebbita Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, seluruh tamu undangan, terkhusus panitia masjid dan ibu-ibu majelis taklim, yang pasti 3 hari, 4 hari sebelum acara yang paling duluan sibuk adalah ibu-ibu. Dan semoga kerja kerasnya bersama dengan seluruh jajaran panitia diberikan hadiah keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada lain kecuali kita mengharapkan juga syafaatnya Baginda Rasulullah. Mammagi-magi reso tak maneng napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tania to tu iyaro pantengnge, tania to makanan yang kita butuhkan, yang lebih pokok sebenarnya adalah berkah dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sitongenna iya wettu tinro. Dua tu tau marejjingi caramai, tau cakkaruddu na tau maliwaseng. Dan pas-pas saat ini orang ngantuk dengan orang lapar. Saya pakai bahasa Bugis ya. Nappa ka tamo na ipoda memang na kena dicerogi ke Ustaz. Alhamdulillah. Jadi sitongenna iya ko to mabbicara sejarah, de'gaga tau Maladde laiyala sennuangeng mappammulai ampena asenna kecuali ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan engka tau pura talitiwi makkeda siaga eganna aseng Muhammad okki lalenna lino, itu sampai dia bisa menemukan nama Muhammad itu sampai 6 juta orang. Asenna Nabitta ro Muhammad. Yang tau menggunakan kalimat kata Muhammad okko asenna ada 6 juta orang. Onro ladde'na naporio rennu tauwe Nabitta. Eganna tau pakei asenna. Yang kedua, eganna mopa mimpi jaji sebelum Nabitta dilahirkan sampai sekarang, na iyaro tau-tau heba'e sitongenna, degaga tau iperingati kelahiranna kalau orang sudah meninggal. Yang lain itu yang diperingati amateangenna manengmi. Gus Dur diperingati haulnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta Kiai Haji As'ad, semua ulama, Soeharto diperingati haulnya, itu kematian. Tapi Nabitta tidak pernah diperingati kematiannya. Justru yang diperingati itu kelahirannya. Nah, iya ko to mabbicara kelahiran dan peringatan kelahiran, dua mi tau okko lino iperingati kelahiran. Nomor siddi Nabi Isa, Natal. Nomor dua Nabi Muhammad dengan Maulid. Apa pura napasipulu tau panritae sininna tau linoe, yasengnge berpengaruh, makanja, macca, makurang atassalanna, napasipulungi 25 nabi dan rasul, engka lima nabi dan rasul yang memiliki sedikit kekurangan dan maega decenna. Iyanaro masuk ulul azmi, iyanatu Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, dengan Nabi Muhammad. Tapi iya limae tauwe, laipasipulungi, Nabi Musa, tongengi mega kanja'na, tapi engka to kesalahanna. Nabi Nuh makkoto, laisappani pede makurangnge kesalahanna, tapi kebaikannya banyak dan umurnya pendek. Ternyata dua-dua orang, Nabi Isa dengan Nabi Muhammad. Iyanaro ampai iyana duae tauwe iperingati ajajiangenna. Kelahirannya diperingati. Kemudian, untuk Nabi Isa, de memang topa namate. Jadi masalah ya. Iya Nabitta kan laba memang toni. Tapi iya Nabi Isa kan depa namate. Nasaba diangkat ke langit. Makanya memang kalau tidak diperingati kematiannya kan tidak masalah. Nasaba dia belum wafat. Karena dia di langit kedua. Pak onronna tu Nabi Isa, oki langit kedua. Langit pertama Nabi Adam. Langit kedua Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Melo siumuru. Apa iya tu Yahya, anakna Nabi Zakaria. Na iya piarai Maryam, indokna Nabi Isa, Nabi Zakaria. Apa anak darai Maryam niala. Okko Nabi Zakaria, apa tau dega anakna, tau manang. Cuma barakka'na Maryam dan barakka'na mihrab e, okki lalenna onronna Maryam massempajang Nabi Zakaria nillau doang, yalengi anak, okko Puang Allah Ta'ala. Inatu nakkeda ko Korangnge, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangi tettong massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang, "Rabbi habli min ladunka surriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Millaui anak, langsung najawab Puang Allah Ta'ala, "Annallaha yubassyiruka bi Yahya, musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin." Jadi langsung ijanci. Iyanatu ampai makkeda to panritae, "Iya ko melo ku itarima doammu, onrommu massempajang pattette'i okko bolae. Aja nakalette-lette, pura sokki olona lamarie, lo sokko banrena gulukase, lo sokko sadena sappribe'na, lo si, oh, maccenne." Akkibua konro khusus supaya magampang itarima doangnge. Iyana riaseng mihrab. Itu diajarkan. Kemudian, iyana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iperingati, dua istilah. Engka makkeda maulid, engka to makkeda maulud. Iya ko makkedai peringatan maulid, berarti peringatan wettu ajajiangeng. Iyanaro hari Senin 12 Rabiul Awal. Iya ko makkedai maulid, iya ko makkedai maulud berarti taunna, orangnya yang dihadirkan. Jadi ciddi mabbicara wettu, ciddi mabbicara tau. Iya ko wettu jaji makkedai peringatan maulid. Iya ko taunna makkedai maulud. Makanya Ogi e de tu nengka nakkeda mammauli, makkedami mammaulu. Nasaba nabitta naperingati, tennia wettunna. Nah. Jadi, tapi engka to pasalai maulid itu. Engka makkeda bid'ah. Iya ko engka makkeda maulid itu bid'ah, Keliru. Karena maulid itu takbir, tania bid'ah. Anu napattentu Puang Allah Ta'ala Nabitta jaji hari Senin, 12 Rabiul Awal. Itu takbir. Cuma kalau diperingati, nanti hukumnya bisa berubah. Weddingngi mancaji hukum. Pada sitongenna pisoe, dega hukumna. Tapi yakko ipake maggere saping karoba, sunnai. Tapi yakko ipake mancangi minnaui lokana tauwe, harami. Namo kacae makkoto, gelas juga begitu. Yakko ipake minum air zamzam sunnah, tapi yakko ipake minum minuman alkohol, maka dia haram. Jadi fungsinna mi. Maulid, iyako ipake guna aga ipigau, massidekka, mangkalinga baca Quran, mangaji ronna, mangkalinga ceramah, silaturahmi, kemudian makan-makan, semua sunnah. Jadi makanya peringatan maulidnya itu sunnah perbuatan di dalamnya. Iya. Tapi iyako mallagai tello tauwe. Iyana riaseng mammaulu-maulu. Tau matoa mallagai tello. Tapi macca panitiae napabbiringi burane monri. Supaya tidak diperebutkan. Iya, kuncinya kan di situ. Jadi makanya mudah-mudahan ini acara maulid, iya tu embere ya gai komai cappu mo sesso. Tapi yang harus kita ambil adalah ilmunya. Barakka'na. Pekko carana lolongeng ya salamakeng lino akhirat. Iyako meloki salama, kayasengngi je tau salama, tau tama suruga to. Jadi iyako meloki salama, dua kuncinya. Nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Iyami kuncina dua. Iyako pammase, jalurna Puang Allah Ta'ala. Iyako syafaat, tabbage. Engka syafaatna Korangnge, engka syafaatna ulamae, engka syafaatna nabitta, tabbage dua to syafaatna nabitta. Engka syafaat khusus, engka to syafaat umum. Iyako syafaat khusus, de natama naraka niewai. Ijempu tama suruga, ipaleppa minung okko Talaga Kausar. Itu syafaat khusus. Iyako syafaat umum, okkopi naraka, nappa nabitta malao lisu tama malai, napatamai suruga. Makanya orang yang pertama membuka pintu surga adalah Rasulullah. Tapi yang menutup terakhir juga beliau. Biasa ki runtu pengurusu travel haji. Ko laoi umrah tauwe. Alena decco yoloi engka ko bandarae, alena decco paccappurengngi menre. Makkolebba tu nabitta. Naurusu maneng jolo, menre manengpi, tama manengpi suruga umma'na nappa nabitta. Tapi Nabi bolak-balik, caranya mengurusi umatnya bukan hanya di dunia sampai di akhirat. Ya, syafaatna tu nabitta, okko tau medosa, tania tau makanja e bawang. Jaji namo orang yang berdosa itu juga diberi syafaat. Iya. Pak okkoni naraka nappa yala. Engka tau de nantama naraka niewai, syafaat khusus asenna iyatu. Iyako syafaat Al-Quran, sepakat ulama memang membentengi. Iyatu lianna Korangnge tu. Iyako Korangnge de metto napatamai tekko ri laleng. Nabendungi. Makanya namokko ki buru'e, iyako meki salama, tapalai Quran Suratul Mulk, Tabaraka. De nicalla ta iyatu ko napala'mu iyatu surah itu. Nasaba makkeda Nabitta surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Jadi yang kedua surah, aja tasalai mani tabaca. Istilahnya ko weddingi tarutinkan setiap malam. Dua surah. Yang pertama Suratul Mulk, yang kedua surah Toha. Iyako Suratul Mulk itu sebenarnya untuk perisai dari azab kubur. Iyako surah Toha supaya jasadnya orang itu bisa dijaga. Iya. Iyako makkeda to panrita, orang yang membaca surah Toha sebelum masuk subuh, ko macawe tama subuh nabaca Toha, itu tidak akan hancur jasadnya ketika dia wafat. Tuh barakah. Jadi dua surah itu. Iyami ko pappasempo dalle, patolak bala, Iza waqa'atil waqi'ah dengan surah Yasin. Iyami ko de namettenna keluargata, surah Ar-Rahman, tato tuli mappangewa siba lakkaina jaji mati anakna. Biasanya begitu. Esso-esso mappangewa tapi jaji mati anakna. Makanya surah Ar-Rahman diberikan ketenangan. Maka malampe ladde, Ustaz. De ulle baca maneng itu. Ada doa. Nabi mengatakan, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke dalam kalbunya. Itu hadis Nabi. Jaji engka paddoangeng tu ibaca akkatellu atau akkapitu, nawerrungengngi hawa Puang Allah Ta'ala pole ko suruga, tamo ko atinna tau mabbacaero. Sehingga namo pekko sumpa'na pappeneddinna tauwe, tetap tuli tenang karena ada hawa surga di dalam dirinya. Itu hadis Nabi. Doanya pendek. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Itu syahadat pammulangnya sana. Tapala'mi ero to? Hah? Tapala'mo, Bu? Alhamdulillah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya. Iya makanja ko to pura massempajang parellu, ibaca yakkatellu atau kapitu. Iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue, iya nabawa ko puraki massempajang mangaribi, sibawa puraki massempajang subuh. Apa iya ko mangaribi tu najami gangka subuh. Iya ko subuh najami gangka mangaribi. Jadi, sitare iya tu dua wattu. Jadi, idi mani bawang. Tausahakangngi, jadi tausahakangngi okoro tabaca. Engka to tau panrita massuroangengngi, makanja ibaca ko to melo matinro. Tapi kega wettu makanja ladde, iya ko masussai pappenedding. Ibacani iyaro. Iya. Saya rehat sejenak. Saya ucapkan selamat datang kepada Bapak Bupati Barru beserta seluruh rombongan. Kita doakan beliau mudah-mudahan senantiasa diberi kesehatan, insya Allah. Kan, masya Allah. Iya. Iya. Alhamdulillah. Jadi, itu doa yang sederhana, tapi sangat besar manfaatnya. Luar biasa manfaatnya itu. Usahakangngi, peweddingngi diamalkan. Anak-anak kita juga bisa mengamalkan itu. Makkedani tu te syahadat pammulang. Eko makkeda syahadat pammulang berarti syahadatnya ruh. Itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Saya pernah dapat satu kitab yang doanya beda, tapi hampir sama. Engka tambahanna, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Ada tambahan. Jadi menggunakan kalimat wattiba, sama itu doa, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Saya pernah dapat di satu kitab, doanya beda. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua. Ya muqallibal qulub dan ya musabbital qulubi wal absar. Ketika saya tanyakan ke salah satu mursyid tarekat, ternyata ya musabbital qulubi wal absar itu untuk mata batin. Jadi iya kanja'na, iyaro dua tapake ro. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Kemudian tulangi, ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi itu ada dua. Jadi ya ko meloki ipakanjaki mata batin bisa diberikan kemudahan, memudah memahami, itu dipakai. Ya musabbital qulubi wal absar. Jadi itu ada dua itu. Dipakai dua ya aja nasiddin. Biasa kan ya muqallibal qulub. Itu kan Allah yang memegang hati. Iyanatu ampai de nawedding to sombong, Pak. Namoto massempajang de to nawedding to sombong. Magalaki lao mabbere jama aja tasombong. Mapalaki korang, jangan sombong. Jagoki maccarama, jagoki aga, jangan sombong. Kenapa? Karena tidak mungkin kalau bukan Allah. Tabayangkan nih, masa gi massempajang ko de nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Naniga makkatenni teppe Puang Allah Ta'ala. Ya ko naleggai teppe Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin massempajang. Tidak mungkin. Iya ridi megai gagatta, megai waramparatta, aja takkada sogi memang, tidak. Tidak mungkin sogi ki ko dega jama-jamatta. Dan iyaro jama-jamatta pole kenre, de namungkin pole ku idi, apa tania dipabarre idi. Dari mana uang? Allah yang mengarahkan orang belanja ke kita sehingga kita bisa mendapatkan rezeki. Magi na mega engka hakna tau ku idi. Nasaba memang bukan kita. Eganna mo pabbalu, ko pabbalu bahan bangunan ki, eganna mo pabbalu bessi, eganna mo pabbalu semmeng. Magi na ku idi tau elo melli. Karena Allah yang mengarahkan rezeki ke situ. Namo maga rajanna toko ta, ko de naitai tau, de nalo tema balanca. Karena rezekinya tidak diarahkan ke situ. Jadi niga marahkan iyaro. Pejabat juga demikian, jabatan yang diberikan. Eganna mo tau macca, tapi kenapa Allah takdirkan ke kita? Itu karena memang diberi amanah. Semua. Jadi de nawedding sombong tauwe. Aja takkada macca memang amaga, tidak. Sekali saja dicabut, selesai. Ini itu kuncinya. Makanya syukuri setiap pemberian Allah. Makanya kami tahu tu paddoanganna Nabitta. Ya Rabb, panggil umatku menghadap dalam keadaan bergembira, dalam keadaan senang. Tapi kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ollirengnga ri wettu manyamenna dan dalam keadaan senang, panggil dia. Tapi iya ko de nalao, olli masussai. Coba, olli manyamengngi, ko de nalao, olli masussai. Iyanatu ampai ko napojiki lakkaitta, aja tasakka kedo. Ko makanjai keluargae, aja to kedo salah. Paddua tu jama-jama makale. Sakka kedo si, kedo salah si masalah kedo. Ya, de napada tu. Jadi aja tasala kedo, aja to takedo salah. Yasengnge salah kedo tuli maccukke. Magala makkebbi, magala macet. Itu yaseng salah kedo. Ya ko kedo salah, ya se'na na iyaro. Ya, jadi sisala tu. Itu bicara ogi. Pada mui ko makkeda mangoa, siba macecceng, sisala. Iya ko mangoa, iyanatu magala macecceng, iyanatu lolo taccedde. Pala'na lette taccedde, nangakui agaganna te taccedde, mako tu, ya tiaseng macecceng. Tapi iya ko langsung nangaui agaganna te, ya tiaseng mangoa. Iya. Maperri sibawa kasiasi de to tu napada. Iya ko makkedai tau maperri, berarti iya tu tauwe mega gaganna, pappeneddinna mi macipi. Iya ko makkedai kasiasi, de memang to gaga. Nah. Jadi yang kada, makanya surat keterangan kurang mampu sebenarnya itu diberikan kepada tau, tania tau perri, tau kasiasi. Apa yasengnge tau perri engka motoro'na melo i mangoto, tau perri iyatu. Iyanatu maderri mabbulawa lo tarima BLT. Iya, iya manenna tu makkibua surat keterangan kurang mampu peddiri uluna Pak Desa, si Bapak Camat. Iya, iya ko millau dongi melo sogi, sisenna pendataan mangaki tau miskin. Malah saulu memang malaikat tataro. Iya kan begitu. Iya kan? Ya, de namanya cappu iya tu. Apa tau perri itu cai cappu. Sebab de metto na bahkan maderri engka tau makanjai bolana, na bolana ro tau kasiasi tapi tuli macipi pappeneddinna nasedding. Tau perri asenna iya tu. De to na perlu ibantu tau make tu, Pak. De, apa pappeneddinna mi memi suro millau dong itu. Iya. Iya ko tau kasiasi melo memettui manre na de gaga. Biasa tau make tu de na memang illau matana. Iya. Makanya penting juga memang ini usampaikan. Apa itu waramparatta engka hakna tauwe. Aja na idi maneng manre. Sekke, baru ini yang sangat dikenal dengan zakatnya luar biasa. Itu Pak Bupati termasuk orang yang sukses mengelola itu dengan Baznas, luar biasa. Makanya mabela to tu balae. Iyana sekka makanja, passidakka makanja, mabela balae. Iya. Iyana makanja mo iya tu. Kan makkoiro. Api, de nakanre api ko makanja i sekkae. Na iya tu api roppomi natunu. Na iya ko mapaccingi, de nanrei. Kan makkiro. Wasa makkeda passui sekkana na mapaccing, berarti leggai, demi nakkeda te, leggai roppona waramparammu na mapaccing. Makanya tu sekkae carepa, iya kui leggai mapaccing, de name nanre api, Pak. Iya mi ko megai roppona tu nanre api. Iya, jadi no paccing mo waramparangnge salama. Itu makkuncinna. Ita igare Nabi Ibrahim nih. Iya kui palennakang yanre ko bainena, de nanre anre ko dega tau kasiasi nasibawang. Nasuroi jolo iyaro tau kasiasi manre, manre pi nappa manre to alena. Iyanatu ampai disebut Khalilullah, nasaba tau liwa bessana. De nanre gagai ko de na berengi jolo, nasidekka, nasidekka. Apa yang terjadi? Layappiangi tamo ko apie, 40 essona 40 wenninna de nanre api. Na iya tu apie sipa'na mi mattunu. Iya ko de gaga iyaro weddingnge natunu, na de nanre. Namolle te apie ko coppo bolata de to nakkanre ko de metto ga roppo. Tapi namo tauwe mi mattunu ko engka roppo lari tollo ko tu. Iya makkiro. Itu kuncinya. Makanya di situlah pentingnya zakat dengan sedekah. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passidekkae natola abalae. Iya, natola. De nakkeda Nabitta napateddeng, makkedami natola. Iya, iya ko menghapus bala berarti teddeng. Iya ko manola napalessemi. Nah, iyanatu ampai biasa engka tau katulu-tulu nakenna musibah. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan memang. Cuma engka mi agaga napigau sehingga Allah sampaikan dalam bentuk mimpi, bukan dalam bentuk kenyataan. Tetap dia rasakan tapi tidak merusak. Iya makkiro, iya pakanjaki passidekkata, aja tamasekke. Pa iya ko mabessaki tu, wakka waramparang. Makko tita sappani gare ko, okko baru tau sekke, engka ga madeceng. De tu gaga. Nappa nia tu tau sekke, de ga tau poji, apa namo tau sekke cecca toi. Iya, iya nengka tau masekke, namo tau sekke cecca toi, nasa sekke pati anu pada liwa pi alena. Iya. Jadi iya ko mabessai tau e, Pak, de gaga, iyanatu ampai namo ko engka tau engka jana 10 taung mancaji paremang, siminggu mi mabbage-bage, tappa yangga tau kanja. Makitu. Iyatu ampai mega caleg de na terpilih. Apa 5 taung itu lima bantu, sisenna engka terakhir langsung tu lima bantu 5 ngesso, langsung napilih nasaba makko memettoi. Engka donna Nabitta, dan inilah yang dipakai sebenarnya. Engka donna Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Eh Puang, eh Puang, talengngi kesempatan millau doang, tau pattarimae passidekka. Jaji tennia tau massidekkai isuro millau doang, tau mattarimae mi passidekka. Magai, mitaui Nabitta narekko riai tau massidekkae. Nassabari de nitarima doanna. Sehingga nabalei tau mattarimae Puang millau doang. Nasaba degaga tau mattarima passidekka ria. Degaga. Satu. Yang kedua, nabalei si Nabitta, "Eh Puang, talettui pahala, alengngi appalang tau engkae pariorannui ummakku. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan umatku." Jadi, yako engka tau massidekka ria, namillau doang tau mattarimae, na de nitarima doanna. Nasaba mungkin ada dosanya banyak yang menghijab doanya. Tapi tette iyatu tau massidekka lolongeng appalang, appalang aga nalolongeng? Tania appalang passidekka. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Nasaba degaga tau yale passidekka de namario. Taleni gare lipa tau tanna micawa-cawa. Itu. Iyanatu ampai okko agamae dilarang bersedekah yang diikuti kata-kata yang tidak baik. Aja takkada, "Engka muale, ban lagi kala mumillau," itu ndak boleh. Karena menyakiti perasaan. Jaji namo degaga appalanna passidekkata, misalna massidekkaki, dega appalanna pole okkoro, karena ria, tidak ada pahala. Tapi marioi tau talengnge passidekka, lolongengngi appalang, taniami appalang passidekka, appalang menggembirakan umatnya Rasulullah. Itu hebatnya Rasulullah, mengcover semua kebaikan umatnya. Ipai makkada ko tamaki neraka, macilaka tongengngi. Apalagi panitia maulid, ko tama neraka, macilaka. Iya, apalagi kan Nabitta. Nah, yang dibutuhkan kan dua. Syafaat mina pammase to. Pammasena Puang Allah Ta'ala, jalurna ero, rahmat Allah. Iyanatu ampai ibadah tabbagi dua maneng. Engka wajib, engka sunnah. Sholat fardu, ada sholat sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat sunnah. Haji wajib, ada umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Magai, tabbagi dua. Iyaro wajib e lari lokki pammasewe. Iyaro sunnah e lari lokki syafaat. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi otoritas syafaat nabittami. Nasaba alenami yaleng otoritas ibadah sunnah. Yaleangnge ka degaga. Iya nakkadana perintah Puang Allah Ta'ala, de nakkada perintahna Nabi Musa. Iya de, memang perintah Allah. Langsung turun. Hanya Musa yang menjalankan. Tapi iya ko nabitta tidak, engkani lau, alengnga puasana Nabi Daud, alengnga puasana Nabi Adam, alengnga puasana Nabi Musa, nillau maneng, alengnga keutamaan yang dimiliki Nabi Syam'un, nillau maneng iyaro. Iyanatu ampai di mega ladde ibadata. Engkani puasana Nabi Daud, puasa, mappuasa sesuai baja buka, mappuasa sibajanna buka sibajanna. Kemudian engka to puasana Nabi Adam, shaum min ayyamil bid, puasa putih asenna, tellungngesso lalenna siulengnge. Puasana Nabi Adam iyatu, wettunna yaddempereng pole suruga nateppa ko lino, mabolong maneng alelena nataro dosa. Mappuasa tellungngesso. Hari pertama sepertiga badannya putih, hari kedua dua per tiga badannya putih, hari ketiga puasa seluruh badannya jadi putih. Makanya disebut puasa putih. Makkedai Nabitta, "We, makanja, nasaba nalegga dosa. Aletti ummakku." Iyanatu nakkeda Nabitta, "Nigi-nigi mappuasa tellungngesso lalenna siulengnge, 13, 14, 15 ompona ulengnge, maka padai ko mappuasa siuleng bujuru." Iyatona tu nala tai puasa awet muda. Iya nengka tau melo malolo pulana, suro mappuasangngero. Tapi idi tomatoa aja nah, matoa pulana ki matu. Itu salah satu. Yang kedua, juga kalau mau awet muda, appuasangnge esso jajiangetta. Pada Nabitta, napuasa hari Senin. Nabitta kan mappuasa Sining apa Sining najaji. Iya ku idi ko esso Araba tajaji, appuasa Arabani. Iya ko Kamisi tajaji, appuasa Kamisi ki. Tetapi tetap puasa Senin. Sebab iyaro hari Senin, hari kelahiran Nabi. Jadi ko yappuasangngi kita puasa hari kelahiran Nabi, itu sunnah selamanya. Tapi tacciori Nabitta mappuasangngi esso jajiangeng supaya de nakenna ki lasa. Makkedai gurutta Kiai Hamid Pasuruan, almarhum almaghfurlah, nigi-nigi mappuasangngi esso jajiangenna, de nakennai lasa makaleleang. Termasuk asam urat, kolesterol, insya Allah. Iya. Bahkan ada yang mengatakan tidak kena penyakit kanker itu. Jadi tasappani esso aga tajaji. Makanya Nabitta katelluni tu malasa dalam seumur hidupnya. Dikenal itu hanya tiga kali sakit. Makanya sunnah itu sebenarnya kan, makanya itu ulama hadis tabbagi dua. Makkeda iyaro Pak Nabitta itanai, magi tappuasa Sining. Makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Apa kene Salasa najaji Nabitta mappuasa Salasa. Kene Araba najaji mappuasa Arabai. Cuma kebetulan mi Sining najaji, jadi dia puasa Senin. Makanya esso aga idi tajaji. Iya ko esso Araba, appuasa Arabaki. Iya ko Sattui, appuasa Sattuki. Jaji accori Nabitta mappuasa, mappuasangi esso ajajiangetta supaya de nakennaki lasa makaleleang. Nah, iya. Tapi tetap puasa Senin, makkeda magi nengka. Itu puasa sunnah kelahiran Nabi. Nah, jadi satu hadis, dua amalan. Itu kuncinya. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, de nagaga tau pada batena makkareso melo passalamaki. Nakenro-kenroi onrong wedding tassala umma'na, okkiro monro sappa laleng supaya weddingngi salama. Kega wettu? Sakaratul maut. De gaga tau mate, melo mate de namasessa sakarat. Apa de gaga tau, ko tau mo, tette narasakan yasengnge sakarat. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk sininna peddina sakarat e, ale manengnga, aja ga tataroangengngi umma'ku. Taroni iya rasaiwi." Aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya Muhammad. Tapi khusus untuk umatmu itu menjadi rahmat. Upancajiwi pallegga dosa ri sesena." Iya. Makanya ya kongka imang ipamada tellungesso aja mota makkeda imaccilaka, ipaccingi mitu. Ya kongka paboto cedde cinampa mi mada na mate aja takkeda salama i paboto e. Magai, laiwala memang ni decenna, imonri pi ni ganrosu. Iya, aja tasalah paham. Itu kuncinya itu. Iya, makitu, pa engka tu tau yale memang ni okko lino makkeda de, wala memang ni katu decenna. Okko pe suri monri matu ni ganrosu. Iya, engka to tu tau paccingi memang okko lino, iya matu okko suri monri, salama. Iya, makitu, jaji aja takkeda magi, jadi rustase na madang maka sessa, itu menghapus dosa. Kemudian, kenrosi, laleng kuburu, onrong kaminang macipi, makanya nillaui Nabitta, apa yang dilakukan? Ada tiga itu. Yang pertama, perbanyak sedekah, supaya kuburan itu luas. Yang kedua, baca Al-Quran, termasuk Suratul Mulk, itu perisai dari azab kubur. Makanya disebut surah Al-Munjiah. Kemudian yang ketiga, engka to tu sempajang sunnah. Asenna sholat sunnah takwini sakratil maut. Wenni Juma nipigau. Iya ko puraki massempajang mangaribi, akkeddeki massempajang sunnah mangaribi ba'diyahnya maghrib. Dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Izazul 15 kali. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Tellu gunana, ipasagenaiyangi kiburu'na, ipaponcoki titian siratal mustaqim, dan dimudahkan ketika dia menghadapi sakarat. Itu namanya sholat sunnah takwini sakratil maut. Dan itu hadisnya hasan. Bagi yang baru bergabung di channel ini, selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Jangan lupa subscribe channel ini agar Anda mendapat pemberitahuan bila ada video terbaru dari channel Lahaji Bugis. Yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Jangan lupa like dan bagikan video ini bila video ini berasa bermanfaat untuk orang-orang di sekitar kita. Dan semoga kita mendapat pahala berupa amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi orang-orang yang menyaksikannya. Biasa mo tajama? Ha? Depa nengka? Cicemmi siminggu, iyami ko wenni Juma'i. To purana massempajang mangaribi, sudah berdoa, maka deni massempajang sunat mangaribi. Salat rawatib mo, tapi iniakangi sekaligus takwini sakratil maut. Tapi panguppuna deni tolai. Izazul rakaat pertama 15 kali, rakaat kedua juga 15 kali. Itu di malam Jumat. Itu ipaponcoki siratal mustaqim. Tapi yakko meki lalo koro, ipaponcoki. Yakko ciaki lalo engka. Ciaki galo koro. Makkedai Nabitta, hadis ini. Ada orang baru berjalan kepada mahsyar, nappai laigiri teloko mahsyar, engka memenni malaika e jemput. Deni bawa loko timbangangnge. Dijemput khusus, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Niga suro? Puang Allah Ta'ala suro langsung. Jaji engka tu tau, Pak, nappai malala loko padang mahsyar, naijemput okko malaika. Ada. Niga iyaro? Tau massidakka. Naseng Nabitta, de nissengngi makkeda niga nasidakkai. Tau isidakkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Coba, tullega kira-kira? Magampang mo. Carana mi podangngi. Laoki okko pondok pesantren, cawe ke pondokna Gurutta Mangkoso macawe. Ada pondok dede banyak pondok pesantren. Laoki okkoro makkutana ko pembinana. Engka ga tau pakkere okko, engka fakir miskin, engka anak yatim. Engka ga tau okko tau matoanna kasi de namampu passikola anak. Yako makkedai engka, tapodangngi gurunna. Aja namupodangnga asenna. Aja to mupasiruntu ka taunna. Tapi aja to mupodangngi iyaro nanae makkeda iya bantu. Ndak usah lihat fotonya. Ndak usah tahu namanya. Aja tasiruntu. Talengngi bantuan pembayaran sekolah sampai dia selesai. Idi bantui gangka selesai, tapi aja titai taunna. Aja to tissengngi asenna. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iyako engka tau makkoro batena massidakka naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar, lai jemput nyokko malaikae, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iyami ko mappasipulung anak yatingi, pada cale'e, nappa nalengang pello, nappa nasoting, lai paressa mopa iya. Depa nalolos. Iya. Iya ko meloki lolos, iyaronna aja tissengngi makkeda niga tabantu, iyaro matu nanae ko selesaiwi, ko sikolae, takko berhasil, siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantu. Itu amal rahasia. Fungsinna iya amalae. Narekko engka tau melakukan amalan seperti itu, makkoro batena makkamala. Iya ko engka lasanna, angka tangan dottoro'e. Makkeda iya tu lasamu dega pabburana, assempajang sunna di dua rakang. Okko sujud paccappurengnge tillau memeng. Eh Puang, engka passidakka upigau makkoe, degaga willau sangadinna barakka'mu Puang. Talengnga barakka'na passidakkaku e, tapasauka pole ri lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya, jarang tau punnanya tu, Pak. Iya ko iya tu tanpa nama 100, karena Allah 500, ai tallawa maneng. Marejji mopa. Iya ko meloki degaga jelawai jalurna, itu tadi. Itu rahasia. Jadi engka, mesti engka amalatta makkoro, amal-amal rahasia. Orang tidak tahu. Aga amal rahasiana Nabitta? Memberi makan kepada orang Yahudi yang buta di pinggir pasar. Jaji iyana ele Nabitta, loi pasae. Kadang beli roti, kadang beli makanan, nappa lo timpui engka Yahudi buta. Yahudi buta, tapi iya Yahudi ewe buta tomi de nakita. Tapi iya ko itimpu yokko Nabitta, ina makatoe ga bicaranna. Tuli iya toro napau hembo, upasakko ah, aja lalo muaddepperi yasengnge Muhammad, tau patujana iya tu. Bahaya ladde, padahal iyaro timpu engi Nabitta. Tuli iyami ro napau, aja lalo muaddepperi tu Muhammad, passehere iya tu. Dega tau salama ko tu sibawa iya tu, nappani bawa paham makalele aja iya tu. Salah-salahnya tu, iya ki di makan aliran sesat iya tu, aja lalo muaddepperi. Iyaro Nabitta tuli makkeda bammi, iye, napanre toni. Kadang dia mengunyah makanan sampai halus, baru nalengi onna tau natimpureng tau matoae. Tapi tuli iya toro wasiatna setiap hari, aja lalo muaddepperi Muhammad, tau pajana iya tu. Tapi Nabi tidak pernah berubah, selalu memberi makan kepadanya. Nasaba naisseng kada tau buta, de to nissengi makkeda iya Muhammad. Jadi itu napanre. Tapi matei Nabitta, sahabatnya menggantikan. Nappai sisa wettu anre los timpui, naisseng memeng iya tau butae makkeda tanniana iya tau timpui engnga asosso. Naisseng, tappa nakkatenni limanna nakkeda, "Niga iko?" Makkeda, "Magai?" Naseng, "De, tannia iya maderri panreka, panreka makkokoe." Naseng, "Tannia memeng. Apa iyaro tau panreko, matei." Mate. Tapi makkutani makkeda, "Ana wa muissengi makkeda tania?" Naseng iyaro tuli timpu engnga, makanja batena. Iyako natimpuka ko puamma pianreku nappa sinalengnga. Iyana iko namakke mamopa nangkasi musorong. Depa wamma inangkasi mualengnga tau matoa. Tena nulle manre nu makaddo. Kadang dilembutkan. Iya naseng iko nasitonra-tonra bawah batemu timpuki. Engkasi mujujukang iyanaro nakkeda tanniana iye. Iyanaro ripodangi makkeda iya tu timpu engnga sosso Nabi Muhammad asenna. Di situ dia baru menangis. Kemudian dia bersyahadat. Iyanaro Nabitta niaseng rahmatan lil alamin. Inilah yang coba dipraktekkan gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Ketika Paus Paulus datang di Jakarta, dia hanya mencium keningnya sebagai penghormatan, bukan sebagai penyamaan akidah. Karena Rasulullah itu rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin, apalagi rahmatan lil partai. Tadi. Iya, itu rahmatan lil alamin. Makanya siapapun, orang Yahudi pun dia suap. Tapi saya melihat status kemarin, engka bikin status. Imam Istiqlal sudah 100% masuk neraka. Itu ada yang begitu. Makkedaka, orang yang membuat status ini, tau dena maulu. Ada nissengi sejarahna Nabitta. Kemudian yang kedua, makkedaka, bikin tuo mopi ni ya tauwe wettunna engka Nabitta, sibawa Nabitta. Wettunna natimpu Nabitta iya Yahudiewe, pasti makkeda to tamai ranaka Nabi Muhammad, mana kena timpu Yahudie. Gurutta hanya mencium keningnya, kemudian itu dianggap sesuatu yang salah. Itu tidak. Islam itu harus rahmatan lil alamin. Iya. Aja na pada-pada tabawa selleng semua, tapi akidah tetap tidak boleh goyah. Aja na berubah akidah. Apapun itu, jangan diperjualbelikan ini. Tapi untuk kemanusiaan tetap saling berbagi, silakan saling membantu. Tapi akidah tidak boleh digadaikan. Itu kuncinya. Iya. Kemudian, upasengi ale malebbina Nabitta, siddi agaga ko meloki, siddi agaga ipigau, tellu barakka'na, aga salawat. Satu-satunya ibadah yang mendatangkan tiga berkah, itu cuma salawat. Nomor siddi, ya ko makkedaki, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Akkaciceng, nawalai Puang Allah Ta'ala 10 pammase. Tapi makkedami tu ko haddesae, Allah dan malaikat bersalawat kepada orang yang bersalawat. Bettuangenna, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko atanna, de nakkeda Allahumma salli, tapi nalengngi pammase. Jadi cicemmi massalawa, 10 pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasiddimi pammase, Pak, genna ipake salama lino akhirat, apalagi 10. Yang kedua, malaikat juga bersalawat. Aga salawatna malaikae? Tennia Allahumma salli, tapi aga? Salawatna malaikae millau lao ri Puang Allah Ta'ala supaya kita diampuni dosa-dosata. Jadi iyatu salawa'e mengandung istighfar. Tapi tennia istighfarta, istighfarna malaikae lokko idi. Iya katalebbireng. Idi ga istighfar atau malaikae? Iya ko idi, wedding mopa tappangala. Wedding mopa talleppo. Wedding mopa marejjing. Tapi iya ko malaikae millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala, fastaghfirullah. Itu kuncinya. Makanya, iyatu salawa'e, pammase, ilo addampengeng. Kemudian yang ketiga, agapi barakka'na? Engka malaika bawai lokko Nabitta, dikirim ke Rasulullah. Dan Nabi menyimpan itu. Okko pi esso ri monri matu, nappa iyaro napake pangolo ko olona Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Puang, ummakku iye, engkai salawa'na." Maka dia berhak mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Iyanatu ampai tau massalawa'e, tellu nalolongeng. Lolongengngi pammase, lolongengngi addampengeng pole ri malaika'e, permohonan ampun. Yang ketiga, dapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko degaga sikkiri wedding tabaca liangnge salawat bawang. Aja na tapasiga, pokokna iya maneng ro taganrusu. Nappa nia tu salawa'e, namo tabaca ka 50 sebbu de to nabetti sarape. Iya ko kalimat la ilaha illallah nalliweng, maderri nabettu te sarape, maderri ka nana salah. Iya ko salawa namo tabaca matteru de nabetti sarape. Apalagi ko Asmaul Husna, ya Latifu, ya Jabbaru, ya Qahhar, ibaca ka 71 sebbu, maderri jangeng tau iya tu. Ko sala-salai, iyanatu namega pattareka de gagai gurunna jangeng. Apa pada ko manre pabbura de napake resep dokter, namma bawammi. Makko mati tu sikkiri'e, iyana de gaga batasanna, bahaya to tu. Iyanatu namega tau jangeng. Makanya, iya ko salawa, namo tabaca siaga eganna, de gaga pengaruhna. De gaga pengaruhna. Nasaba pede megai tabaca, pede megai pammase, pede megai dosa ilegga, pede itarongengi syafaat. Jadi ini mani, tapegai ini. Makkeda kega na salawa Ustaz kaminang makanja, nomoro siddi ko hadis Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Inilah salawat yang paling sempurna kata Nabi. Bukhari Muslim itu. Salawat Jibril, aga senna? Salawat Ibrahimiyah senna. Iyami ko meloki malai simpel e, akkeda manni Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya ko iya maponco e, Pak, akkeda manni sallallahu ala Muhammad. Iyasenni salawat Jibril. Apa depa najaji ale mallahirenna Nabitta ni salawaki. Malaika ini massalawa. Iyanatu ampai bentuknya fi'il madi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Iya ko fi'il mudhari, Allahumma salli, jaji mani Nabitta, nappai isalawaki iyaro. Iya ko sallallahu ala Muhammad, depa najaji tubuh kassara'na, nappai nur najaji, naisalawaki memang ko malaika. Niaseng salawat Jibril. Iya tona tu nabaca Nabi Adam ku lalenna suruga. Wettunna melo gessai pangulutta Hawa. Maharnya adalah salawat 11 kali. Sallallahu ala Muhammad. Iya ko engka hadere okkoe pembina pesantren atau orang yang membikin rumah, Engka tau makkibua bola na cia jaji, engka makkibua masigi na cia jaji, makkibua pesantren, degaga tau mellau, de na me jaji, suroi baca iya salawa. Akkasisebbu siesso siwenni. Akkasisebbu. Namo nabage, 200 ko subui, 200 ko loroi, 200 ko assarai, 200 ko mangaribi, 200 ko issai, pas 1000. Tapi khusus malam Jumat, aja tapisai. Assempajang sunnah hajjaki dua rakang, satu kali duduk, baca 1000, nappa ipake millau doang. Insya Allah. Ya ko mabbangu bolaki na terhambat tapake. Tapi aja tonro bawa bola dega usahata. Masalah tu iya tu, akkibuaki usaha. Ya, pesantren juga begitu. Insya Allah. Itu pondok pesantren Lirboyo saya dapat informasi menggunakan salawat itu. Iya. Iya nengka gaga-gaga tana cia tarala bacangi iyaro. Tapi wenni Jumapi nipake millau doang. Jadi wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, deto millau doang. Ibaca bammi sisebbu. Wenni Jumapi, nappa to millau doang. Ipasipulungi gangka siminggu, nappa yonroi mangillau doang. Tapi 1000 setiap malam. Iya. Nengka gaga mai balu na cia laku, iyaro tapakeang. Janda cia tarala, iya to tipakeang. Deto gaga janda ko cia tarala. Deto gaga, Bu. Iya, iya. Tajaga pakanjaki memang ni je, Bu. Iya tu ampai aja tajanda panappaki mabbello. Pak makai ga tau wettunna engka lakkainna de najampangi alena. Sisenna janda, puah, nappai liwa bellona. Pake ni skincare, pake ni aga. Janda mani, terlambat ko. Alabarenno, niga suroi. Iya, ibu-ibu, jaga baik-baik suamita. Ite cedde nang kasi aroani. Oh, iya, isi polo. Itu mana tu makkunrai munri katoni ro yase. Tajagai. Pak, eganna lakkai ya mako pendudukan laki-laki perempuan 1 banding 7. Bahkan ada mengatakan sudah lebih. Iya. Siddi aroane pitu makkunrai. Bayangkan kare. Nengka haddesa ubaca makkeda de nakama lino, narekko de na 50 makkunrai siddi aroane. Itu perbandingan. Maga na kira-kira tantanganna aroanewe ko ciddi aroane na 50 makkunrai? Maga. Aja na to mabela mala dasar manu e na bawang. Ko lima manu. Siddimi manu lai magani. Tajagaini lakkaitta. Tajagaini. Aja lalo talampai. Pa itu biasa sandala mi ninno tauwe, ulaweng ninno tauwe, makkokka namo lakkai ninno to tau. Jagai, makai kapang lakkai tu makkokka. Iya, pala dia itu anak dara aja mo tamaselang. Masiri mopa. Iya tu janda bahaya ladde. Apalagi itu tuli mattitto e goyang-goyang, oh, bahaya ladde tu. Apalagi ko tuli makkeda toni, "Aku pengen dimanja," dega. Mabo lakkaitta, jagai lalo. Iya, makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Selamat ki. Iya. Kalau pakaiannya selalu bagus, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, de noni pennewe, de nakiru bangina lakkainna, najaji wae pella. Pa engka to tu makkunrai engka tamunna, tuli makkuani lakkainna. De mopa napahang tuli monro mi ma SMS, ma WA, bettuanganna lo makkibua wae pella jilo ni lakkainna. Tuli engka mopi tuli caggilu, caggilu ngawe. Nangka baine makkoro apa tola siseng. Iya. Makanya, iya, gesit di dapur, pokoknya de noni pennena, najaji wae pellana. Kemudian seksi di kasur. Iya, berpenampilan cukup seksi bersama suami. Itu yang menyenangkan. Apa itu oroanewe syahwat? Nakomi matanna. Iya makkunrai yo pido cilinna. Makanya tu makkunrai najago mota mabbote, namo de namagaretta laku to. Nah, iya miko makkunrai de macantik sabara ko. Nah, itu. Iya, makanya tapakanjaki bu, tajagai lalo lakkaitta. Makarejji tu, makarejji. Aroane makkokkoe. Iya, nasaba Nabitta napaggurung mato. Tatu carana Nabitta makkeda ko melo ijokka, sahabat ulama kita mata, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Ajamaki tabawi limanna, sapu-sapu pali-palinna, nappa talessa senyuman terindah. Nappa tapoda kada salamaki deng, utajengi tu rewe maga. De nakakita-kita, namo leppang okko warungnge sigeri de to najilo matanna. Tuli makanja pakkitanna magai, karena laki-laki itu merekam pandangan itu selama 48 jam. Itu bahayanya fitnah wanita. Itu makanya disuruh menjaga pandangan. Iya kongkai pole, jempui masija. Nappa tudappi aja namega pakkutana. Tudang, langsung tapodang, aga wakkibuarengngi sayang. Teh, kopi, atau air putih. Iya ko makkeda kopi, takkibuareng kopi, ko makkeda air putih, talenna air putih. Pura iyaro, tabaui sara'na nappa tapodang, istirahat ki deng, wakkibuarengngi jolo makanan. Maga tenna-tenna. Maka apa ika makkunrai de pernah tudang lakkainna, "Coba deh, mama apa kadan, mama dan." Ah, kayak gitu. Ah, nangka baine na cau-cau wartawan. Pernah tudang tena mapeddi ulu. Iyanatu magi na mega roane nalebbireng ko warkop e na iya ko bolana. Apa iya ko ki warkop e tanai pasang apa, Pak? Iya ko bolana. Coba deh. Ih. Ini kan penting. Makanya jadikan rumah itu adalah surga. Jadikan rumah adalah surga. Tuli manyameng yonroi. Iyatu Nabitta, iya ko engkai pole Khadijah, napaliu lakkainna ko poppanna. Nappa nasapu-sapu ulunna. Gangka matinro Nabitta, biasa mengerok-ngerok, tapi cinampami. Tidur hanya 10 menit, 15 menit, kemudian Nabi bangun. Karena tidur di paha istri itu lebih berkualitas. Makkedai ahli psikologi e, 10 mo menne matinro ko poppanna bainemu, itu lebih bagus daripada tidur 2 jam di tempat tidur. Karena itu terapi leher. Makanya pattinju e, ko purai mattinju na istirahat, yalengi es batu ko cakkonna. Iya tu panna makkunrai adalah kulit paling lembut. Ketika ketemu dengan batang otak leher, itu langsung menterapi ke kepala. Sehingga itu cepat tenang. Makanya tapaliu okko poppatta lakkaitta supaya teddengi stresna. Biasa mo, Bu? Biasa mo tapaliu lakkaitta ko poppatta? Oh, makunru memang. Gaga rapang. Iya. Sibalikanna, iya ko makkunraie malasa-lasa, stres, apalagi kalau mau melahirkan. Tappasanrei okko arota sebelah kiri. Itu menghilangkan rasa sakit sampai 40%. Itu disandarkan di dada. Iya. Makanya tajagai lakkaitta, tapaliu ko poppatta. Apa bahaya tu, kaka mata paliu ko panna. Jagai memang ni lakkaitta. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan dari semua. Iya ko meloki rahmatan lil alamin, ci di bawah. Rahmatan lil alamin. Manessa pamase ni ero. Aga. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya bener. Jadilah rahmat. Ko imangi, aja tasussai jamaata, maka lampe bacana cerroko mapeddi buttuna tau. Tato tu imam makor, aqimis shalah, tu lagu-lagu ni ka ditenri-tenri munri, maka de mopa namainga. Iya. Engka de nana terri de mopa napaja. Iya. Masigi wiring laleng engka tau maseka, de mopa monro lago, lago, lago. Aja rahmatan lil alamin, imangnge aja tasussai jamaata. Jangan terlalu lama dalam sholat. Jamaah aja to tasussai Pu Imang. Nappai tellu ayat nabaca tuli more ni. Bettuanganna roko no. Itu, iya. Ah, agam si, Ustaz, aja musussai jamaah, maccarama siapa aja. Cakkaruddu ni te de mopa nami pajai. Ah, kepaccaramu makatobba jumali wa ettana. Tassitengnga jang, tassijang makkatobba, padahal khutbahnya Nabi itu cuma 7 menit, 8 menit. Iya. Lebih bagus panjang sholat daripada khutbah. Kemudian, agapi, bapak-bapak, aja tasussai baineta, isuro macam isuro, isuro de nele dibalanca. Apa engka tu lasanna makkunrai, namo genna pakkamajana sikolana anakna, namo genna balancana, ko degaga di cash nakatenni, de natenna pappeneddinna. Makko tiha. Makko aga, Bu? Makko. Namo degaga menelli, yang penting engka di nakatenni, tenang atinna. Namo degaga menelli. Tapi namo cukup mana kebutuhanna, na degaga di nakatenni, tetap tuli masussa pappeneddinna. Magai? Karena hitungannya wanita itu jauh. Tu matanre, matanre bata-batai, manukai, manukai, manukai. Ah, iyana tu namakai gaga-gaga nelli, melli penne ta 20 losi, tapi degaga napake. Okko maneng mi lamari itaro, engka maneng asenna, ko memang manre penne plastik mi nanrei. Reppai penne plastik na natolai hadiah Rinso. Itu mitau ladda ko de nagenna pennena tu. Melli cere, cere kristal, mappamula madenni gangka marajae. Cere lala-lala engka maneng okko tilalang, tapi cere sabo mi tu tuli napake. De napake iya tu ko ilalang lamari. Sabo i cerena lao pasae tempele, padahal engka ko ilalang lamari makai kadi ipake. Wajujunna makkoto, ega pato ko lamarie. Botting sapisanna massaraga, botting bali bolana massaraga, botting siapisanna massaraga, botting siajamanna massaraga, tacica maneng mi napake. Mitau ladda tu ko de nagenna wajujunna. Ah, nappa ni ko mellau metu lao bottingnge. Madosa tu depa na jokka na madosa. Pak ko me pake wajunna nasa makkeda matu te tu lia mana napake, padahal de nakkeda tau, alena mi makkeda. Itu makko aja na tasakka na wisseng. Iya. Apalagi majelis taklim, mapeddi ulu. Gaga ulang-ulang melo massuro majjai. Makana engka majelis taklim mapeddi ulu sappa pajjai, apa de pernah leppa saro jaina yoro yolena kasi mejai. Gaga. Deto gaga koe. Iya mana naro peddi uluna lakkai e. Iya, iya nampai tu Pak nangka lakkai masija mau bang, bainena tu masalah. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada berkahnya, ada yang bisa kita petik. Satu hal yang saya sampaikan, jangan pernah meninggalkan salawat. Sesibuk apapun, bersalawat kepada Nabi. Magai, satu kuncinya. Iya ko tulle siruntu e Nabitta, walau hanya sekali dalam mimpi, usahakan. Tapi caranya bagaimana? Makkeda to panrita pahakikie, ajjenne ko ko melo ko matinro, ajjenne niaka memang ti jenne mujenne untuk siruntu Nabitta. Alai pakeammu makanja, aja na sembarang, jangan tidur dalam keadaan telanjang. Pakai pakaian yang bagus. Bagusnya sholat sunnah hajat dua rakaat. Ko pura iyaro kiringangi Fatihah Nabitta, nappa tabere sellengi Nabitta. Tania salawat, bere sellengi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Ya assalamu alaika ya Khatamun Nabi wal Mursalin. Ucapkan salam. Kalau setelah itu minta dia, "Ya Rasulullah, aku mohon kepadamu, aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam mimpi, ya Rasul." Minta Rasulullah, minta, minta. 40 malam saja kau minta. Mungkin dia yang pertama dia tidak datang. Yang kedua dia tidak datang. Tapi kalau kau memanggilnya 40 kali, pasti dia akan datang kepadamu. Kenapa? Karena Rasulullah sangat cinta kepada umatnya. Makanya mungkin kita panggil sekali dia tidak datang. Tapi jangan menyerah. 40 malam berturut-turut minta dia datang. Dan kata Nabi, siapa yang pernah melihatku sekali dalam mimpi, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Masya Allah. Itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos., M.A. Alhamdulillah, ada banyak ilmu yang terkandung di dalam video ini. Ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan semoga ada banyak amalan yang bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe dan silahkan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita dan di media sosial kita, agar kita mendapat percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi orang-orang yang menyaksikannya. Mohon maaf bila ada salah kata, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.